chapter 10 from verse number 10. Sizothandaza. Etaka verse 7 kunesihloko Yes. uYesu ngumalusi olungileyo. uYesu ngumalusi olungileyo. Xa ufunda incwadi yamaHebhere lithi izwi lenkosi ukuba kuyayingekho into eyabonwayo nguThixo kumnqophiso omdala, omtsha umnqophiso wawungazufunelwa ndawo. Yasingekho isidingo soba kube khona umnqophiso omtsha uba yayingekho ifault eyayibonwe nguThixo kumnqophiso omdala. Hallelujah. Abantu babexhomekeke ebantwini full time kumnqophiso omdala, kodwa kulo omtsha, hallelujah, uYesu umalusi olungileyo. Hallelujah. Yanga noma sizawuphuma apha namhlanje senigqibile ukushumayela, ubambe loo nto leyo. uYesu ngumalusi olungileyo. Funda mama standards. Verse 10. Yes. Isela lizele kuphela ukuba libe liqhele lichabalalise. Isela lizele ntoni? Ukuba libe lixhele lichabalalise. Ngoba nyani nje bazalwane masiyithethe inyani, nxa sithethe inyani inkonzo ziphethwe nangamasela namhlanje. Uzawufika abone nini uba ningamasela kodwa abelisele bengaphambili. Isela alizi ukuze lingaxheli libulale lichabalalise. Understand? Mna ndizele ukuba abantu babe nobomi. Mna ndizele ukuze abantu batheni abazalwane? Babe nobomi. Babe nobomi. Into ezelwe nguYesu Kristu leyo, ukuze abantu babe nobomi. Badala kwakuxhonyekeka kumbingeleli. Indoda eyodwa abantu baye kuyo bayoxela izono zayo inzela uba izowahamba ingene kwingcwele yengcwele nezinto zaba bantu. Lithi iBhayibhile nayo ke kwaunyanzeleka ibotshwe ngentambo nxa izawungena pha. Hlezi ingabuyi phaya ngoba ungenzeka kwayona ayimanga kakuhle phambi kwaThixo. Botshwe ngentambo izawungena iye pha engazimbola. Manje siviwe uba inoba ise right nalandoda pha. Hallelujah. Kodwa uThixo namhlanje uthi mna uYesu mna ndingumalusi. Ndim umalusi olungileyo. Ndim umuntu owalusa umuntu. Sebengekho abashumayeli, bengekho abakufundisayo, bengekho, kodwa uYesu uyakwalusa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Funda mama verse kubeleka verse number 11. Mna ndingumalusi olungileyo. Mna ndingumalusi olungileyo. Umalusi olungileyo ubuncamela iigusha zakhe ubomi bakhe. Umalusi olungileyo ubuncamela ukugusha izimvu zakhe. Ya. Kodwa umqeshwa ongenguye umniniso owalusa nje kwagusha. Rhawula nje kagusha kodwa sozakhe. Ya. Uthi akubona ingcuku isiza. Akubona ingcuku isiza. Yes. Abaleke. Azishiye. Shiya bezogusha kodwa mna ndinguYesu. Ndingumalusi olungileyo. That is why sikunikeza uYesu. Singamnikeza igama laqawe. Singamnikeza igama lamshumayeli. Singamnikeza imonakalo. Singamnikeza uYesu. Ngoba uYesu ngumalusi olungileyo. Hallelujah. Baphoxekile abantu phandla. Hallelujah. Khozo Jesu sibonakalise wena. Ngena tata. Sibonakalise. Khozo Jesu sibonakalise. Sibonakalise. Khozo Jesu. Alright, sibonakalise. Sibonakalise. Khozo Jesu
Jesu zibonakalise utitshala wethu ndiyambona ungaculi ungathinti zabeli makacule yedwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Masicule bazalwane nje sitsho nje kambalwa. Hayi wena sibayo ndiyakubona namhlanje awukho right kodwa sawuthanaza sisiwami ungabi nawani. Haleluya. Kodwa nomnye akakhupha izwi lakhe namhlanje. Haleluya. Kuso Jesu zibonakalise Haleluya. Siyabulela kakhulu umntakaThixo esangena phakathi kwethu. Haleluya. Sifunda kwencwadi kaJohn chapter number 10. Siqala ku verse number 10. Haleluya. Siqala ku verse number 10. Funda ke mama ihloko. Size kuba sesiya ngasemnyango kodwa uphoswa nganto. MntakaHadeni. Haleluya. Funda ke ichapter uthi ihloko mem. uYesu ngumalusi olungileyo. uYesu ngumalusi bazalwane olungileyo. Uyabona ungathatha nowuphi umuntu othi mhlambe mina sendina 20 years ndisindisiwe ndikholwa uzaxela uba ndange nadisappointwa ngubani. Wandiphoxa ubani baphoxekile abantu phandle apha. Haleluya. Kodwa uYesu kumalusi olungileyo. Haleluya. Avelile amadoda. Haleluya. Yayikhona apha kuthi elalini. Yayinezambatho ezingaka. Yayithi bayingenile endlini kugcwele kuronta. Ikhala lithi ya ngesasambatho sayo. Uve ukhala umuntu phakathi sithi kuthiwa unedimoni lo. Ufananga phakathi kuthi induzi sibaleke singamakhwenkwe size ngapha. Aphinde sibaleke size ngapha. Haleluya. Kodwa kwahambeka kwabonakala uba hey lo ugusho thikoloshe kwayena apha ngaphambili. Ebona amadimoni nje kwayena ulayisha into zakhe. Ngoba into yentwalo ihamba iphelelwe. Ihamba ngoba now lithi izwi lenkosi namhlanje uYesu bazalwane kumalusi olungileyo. Haleluya. Bakhohlisiwe abantu phandle apha. Bekhohliswa ngabantu bathi babelusi. Haleluya. Omnye uthi zuku nje egqibele belusile uve kuthiwa sothoseke ekhulelise umntana benkonzweni. Kumalusi onjani lo? Haleluya. Ujonga nje uyajonga nje uve kuthiwa hayi ubani thengise isystem webe imali ecawe udle imali ecawe wenzele nale ngoba uyabonakala uba kwelusa amasela. Kodwa uYesu umile bazalwane. uYesu ngumalusi onjani na? Olungileyo. Noma sihlabelela nje sithi inkosi isibonakalise inkosi uJesu kungoba siyaqonda kwelilizwe ngaphandle kwaYesu, ngaphandle kwaJesu izinto yebanzima. Haleluya. Banzima bazalwane. Banzima amadoda ayathwala le mihla. Athwale sithi asindisiwe kukhala ikeyboard. Itshe indoda ethe kwabonakala uba kuzaba nzima apha ebandleni. Mhlawumbe nje basikhonza apha bomzayi. Sikhonza apha yabona namhlanje abezalwana bekho namhlanje. uEmtha abezanga namhlanje. Buya kuvekezazi wafika begcwele bengenandawo ukuhlala. Uthi la tata ke ngoba nje abekhonzisa apha bafike bagcwale bathi phinde bangabikho. Kusuke kufike nje indoda engayaziyo noba ivelaphi ifike imisi intente yapha kwakhe. 1-2 sokumi compressor kumine sedispense uthe hayibo. Yema ndenze into engayenzi right mina. Aqhubeka naqhubeka shumayela uMateyu. uYesu umalusi olungileyo kusuke kufika omnye afika imisi yakhe intente apha. 1-2 igcwala ithi qhu nayo hayibo. Yema nomuntu lenza njani akhonza ubuthixo kanti wona. Haleluya. Yema ntwana ungamdeli uThixo.
Awukhila ungamdela uthini. Ngenxa into ubona ngathi uyakusuka apho waqona mama ndiye kula madoda. Sisinonzukiso. Le ndoda sisinonzukiso waqona mama ndiye kula madoda. Xa efika la madoda wathi madoda ndinengxaki mama. Engiyeva nani ngishumayela ngoYesu phana intente ziyagcwala ezini yabo. Bathi la madoda adala sikujongile. Uyasokolisa wena uyazidala sikujongile sibukisana ngawo sithi wenzani lo? Bakasondele kuthi. Simbonisa indlela uba kuthiwani ukwenza. Wathi ndim lo manje sengikhona. Wathi bajonga zama nje o950,000. Cha. Enye nenye uyekele kuthi. Sekunikeza lo nyaka wodwa uyawube phana ungaphezulu kwethu nathi. Hey le ndoda yagoduka kwathiwa goduka ubuyele ekhaya. Fortunate unkosikazi wakho uyatitsha. Xa ifika unkosikazi wakhe hey iqala ngapi lento ngoba ihlele lento bathi 350,000 ingayenza manje. Xa ithi wacela unkosikazi yakho mayifuna iloan. Yafuna iloan le unkosikazi wakhe unkosikazi wazobe wayithatha iloan unkosikazi 350,000. Waya nayo kula madoda. Xa ifika la madoda afika amxelela uba okay ke jonga ke. Sabe ukuthi imali enye nenye sakunikeza idate kuyahanjwa. Uyiwaphi ngoku wathi wajonga sifuna indoda enesibindi thina. Isibindi unaso. Wathi hayi isibindi ndinaso kodwa anothi sokubulala umuntu hayi bathi uzabulala umuntu. Sifuna nje isibindi. Aqonda naye ngoba ibandla ufuna ligcwale libe nabantu beleni message benze kube babe ku auditorium njengabanye abantu. Hayi wathi hayi ndinawo inika emva kwathi kuyahanjwa. Bahanjwa nyani bayiwa kwelo lizwe kuyiwa kulo. Haleluya. Yabazalwane kuyenzeka uthi wena ye umelusi wethu wenzeka lena le kanti uthethe ngomuntu ohamba nento zakhe. uYesu kumalusi olungileyo. Haleluya. Sishumayela uKristu apha engumncedi. Asina oil. Asina tyiwa. Asina spirit. Asina tawuli. Hayi, manje mfethu. Nawe phethe tawuli umonakale. Hayi bazala yokusula umlilo. Haleluya. Yewa ndizifule nqanibeliwe. Haleluya. Haleluya. Asinazo ezo zinto ezo. Siphakamisa uKristu. Kwahanje kwayiwa kwalolizwe kwawukhileba ukhila. Sibuye sawunezambulo ezinzima ngapha. Kwake siyamazi nje bethintitha nje uqale nini ngokuba haleluya. Bese ke ihasa. Ngelo xesha ke seke unduzela seke sihamba ngesembatho esingaka. Bawugushe ntoni wenza zambatho kwazi yena. Xa inithi ngesandla nilala phansi nonke. Haleluya. Anithi ngesandla athi ecala liyowa akubonza limala abantu kwaphi into ezakwenzeka. Kulo mdlalo wenziwa. Haleluya. Bahanjwa kwayiwa kwelolizwe. Uthi le ndoda yafika ke kwihoteli yayinzima kakhulu. Xa ungabi nawali ngombhatalo yonke into flight yonke into seyiorganized. Uthi sathi salele phana kwelo hoteli leyo. Ikhona ba uYouTube ngani ngingadolela lonto leyo. Uthi sathi salele lo sathi salele pha kulantu kulo hoteli leyo. Afika lamadoda ngo12 ebusuku. Bathiwa ndoda kaloku sizosebenza sangolala. Siyahamba ngokuthi emsebenzini. Uthi wathi bakalo wonke ubendinixele nje ngoba isibindi nginaso. Kodwa andinaso esokubulala umuntu kubantu ezabulala umuntu. Izinto ezifunayo nje sisibindi kuwe. Hayi enye nenye iyekele kwavu. Uthi kanti le hoteli njengoba le hoteli ihleli ngapha emveni kwayo kunomlambo omkhulu. Uthi sathi babe singena efront lasingenayo xa siphumayo saphuma eback. Haleluya. Xa siphuma eback ndoba siyayo nathi ha. Awuqhuma umlambo wathi wajongayo indoda. Isibindi into efunekayo ngoku. Funeka ntoni? Isibindi. Kukho into ezawuphuma phansi. Uze uthathe le instruction iyichoyo uyiyeke enye nenye. Haleluya. Uthi hey ndeva amanzi abila ngenye indlela kwalamanzi ngoku. Sengilindile into izawuphuma Thixo. Ngemazalwane uYesu yedwa amen. uYesu yedwa uyeke into zabantu, uyeke intwalo zabantu, uyeke enye nenye bazalwane. Ukhonza uThixo, unguThixo othembakeleyo. Into hayi yaphuma into yaphumayo ke manzini. Into yaphumayo akabe sayicacisa. Wayenza nayo into othoma kayenza. Enzeni koko kwabuyele hotel. Xa uyolala adla amadoda ajongake ngomso siyahamba siye enkonzweni uzawushumayela wena. Kwelo lizwe. Ile ndoda kwayisilungu samaqinanga manje. Kodwa kwathi uzawushumayela mina ngomso.
uthi saya pha nxa sifikayo pha nami sesisutini ezizinto xa singenayo ndafika icawe igolithe abantu abangaka kuyoshumayela mna ndahlala phantsi ndiyiguest speaker yoshumayela bendiphi izolo phezu ngomlawo uthi ndanxa ndifikayo phana uthi heyi mandabe ndiyime phambi kwabantu amandla endaba nawo nam andiwazi uba ndandiwathathanga uthi amandla endandinawo uthi fundana bandibizi altar call uthi bekhala inyembezi abantu bethintini ndibathi nje ndithi ndoyibo undamangalo kwakusakubela hotele kwathiwa heyi ekuseni isifike siyaphinda eLondon siyothatha i-instructions zokugqibela sibuyele eSouth Africa wabuyela eSouth Africa nyani 1-2 xa ibuya into ende egcwala yathi qho hayi bazalwane bangandinayi wamzayiya sokudala silapha xhego lam sesidala silapha ngayongo make sidululele indoda i-1 yabeNigeria kuyabona ngathi basiyasokola kule ndawo ukuzela uba nathi ke sigcwale bazalwane uyesu nguye yedwa ongumhlanguli wempilo yomntu. Laa ndoda isizathu sokuba ithethe laa nto phaa ku-YouTube kungoba ngoku laa nto ayedibene nayo phaa kwelaa lizwe wayekulo iyafika ngoku ebusuku avuke seyilapha ebhedini. Ngoku akasathi amandla wona unawo hayi wona uyabona uyenza kwenzeka futhi kugcwele beholweni abantu babanjwe ngamandla obumnyama haleluya kodwa shumayela uKristu bazalwane bangcwele gqibezela mama uYesu umalusi olungileyo verse number 11 mna ndingumalusi olungileyo ya umalusi olungileyo ubunqamela iigusha zakhe ubomi bakhe ubomi bakhe ya kodwa umqeshwa ongenguye umniniso yes owalusa nje kwagusha yes uthi akubona ingcuku isiza yes abaleke azishiye ya ifike ke ingcuka izibambe igusha izichitha yes umqeshwa lo ke ubaleka kuba engumntu nje oqeshiweyo. Bazalwane sendifuna sigoduke nalo myalezo siyiyeke nje nenye sengiqibile ukushumayela sokudala ndishumayela ngiqale lithi izwi lenkosi ke bazalwane uYesu ngumalusi onjani na olungileyo. Amakhaya aluswa nguYesu, imizi yethu saluswa nguYesu, imoto zethu zeluswa nguYesu. Haleluya. Hayi imotweni kumndini into ejika apha kule ndawo endiyibo into ezitheka beShoprite. Uthi omnye utata ethetha uthi nawe mzalwane unalento ndithi ishukumise iflefyu nje nukisa kamandi imoto le. Uthi kaloku imoto ziyaqiniswa ndoda. Haleluya. Amen. Haleluya. Hayi bazana siyasidlulile esiqweni noko. Yabona utata sengqibile ukushumayela utata yena wakwafika neswazi ngeke. Wafika neswazi utata amashiya edibwe ezimpundulo nazo zonke into zazisikhama ekhaya. Wafika neswazi esithi yabona ke iswazi mashiya kuyafuneka lihlatshwe apha phezulu kobuhlanti. Ubuhlanti bangapha ukuthi benziwa ngamakeke. Uhlala apha phezulu kobuhlanti. Uyabona ba izulu ndandimncinci na 10 years bamayongo. Uthi ba izulu liyahloma libonakala liza ngapha uzulihlabe liswazi lijonge kwelacala. Kuzokhuseleka elikhaya. Uba lihloma liza ngapha ulihlabe lijonge kwelacala kuzokhuseleka ntoni? Ikhaya liqhubeke ntoni? Haleluya. Yazalwe ngaphandle kwaKristu wami uthemba yonke into le. Mamela ke bonke instruction endayifumana ke simayoli kwathiwa ngomntanami ungalibambi ke apha phezulu. Kuba walibamba apha phezulu uzawufa. Awuve nje lonto le bazalwane. Uthatha into ezawubulala umntwana uyizise kwakho. Ngoba nxa ungenathemba uthatha nantoni? Ndathi ndisahleli pha ngenye imini sahleli pha ndizovakatshela kumngane wami. Uhlangana ndadibana sekelibambe laswazi kulanda uthwala abantu. Yendo ndoda lalihle liswazi. Bambe kulanda uthwala ngabantu kuyo. Njengoba lihle liswazi. Umntwana mose 10 year old into ngako JJ uzonivisit. Ndithi yey neke liswazi. No. Into la kanenza yona nomntu. Abantwana bethu bahamba bedlala kule mizi. Kube kothikoloshwe bakhona nento zakhona. Ngoba akukholwa la ekhaya. Thelwa noma intoni. Haleluya. Beka liswazi.
Thixo walapha ekhaya kuthenjwe yena apha ekhaya. Hamba naye ndawo umhlamba izandla, hlamba izandla. Lenza nesephu inkomo Thixo sendizama icebo nami nawe uzabhujelwa umuntu omncinci kangaka. Sendilinde waphupha apha. Angabhubhe nje lawo. Chathi sokoliswa mina nje lo. Haleluya. uYesu bazalwana yintoni? Umalusi olungileyo. Ubethela ngakho kwakho bawukhila. Uthi noma sobufaka intoni emzimbeni wakho uthembe yona, uyikhuphe. Uthi ndithemba uYesu. Hayi amabhandi. Ndithemba uYesu. Haleluya. Haleluya. Hayi bazalwana ngicela ukushumayela bezama nje ukuveza nje uYesu unamandla. uYesu into yonke. uYesu uyaphila. Asengqibile bazalwane ngqibe nyanga. Manihlale phansi. Utata uxabana lenye indoda kweso simeso. Utata omkhulu lo tata wala. Uxabana naye ethaveni bayasela phansi. Wayesaziwa ngobethisa ngezulu laxheka. Bawuxabene nalo lithi ba ilanga utata mama sayesindisiwe kumama ke lo xesha seyene iminyaka futhi ekhole khonza. Tata uyazi nathela le thaveni. Uyithe laxheka uyabona masokhulu wena mashi. Namhlanje mashi. Thumela kuyisomkhulu ndiyaxelela. Uthi utata kuza kwaziwa. Nothi kum. Qhela ukwenza. Kodwa utata ususelele uthi xa ifika endlini ufike izulu liyahloma uyalala. Uthi umama ndaxa ndithi hey imali izulu ezakho make niphakame nithandaza. Baye ezilalini ke utata wayeba nebhedi yakhe. Umama abe nantoni? No less double bed, intsha le double bed. Amen. Ayile bed yakhe utata phaya. Mama ke nemama nebed yakhe papa ixa kwebed kamama kunamacilongo neBhayibhile nento zakhe zonke. Ngapha utata unebhoni exa kwebed yakhe kunamayeza akhe nomeqwili wakhe. Qhuthe manikini. Yadlala wena. Izwi lenkosi ke limile ke lixa kuchathiwe mangehlukwana. Kwenziwe izwi. Osekefunyele ngoKristu angamlahli umyeni wakhe. Osekefunyele ngoKristu angamlahli unkosikazi wakhe. Kuzaqhutsheka kuchatha. Amen. Ndithi ke ngokuthi uthi mama la nto bakuthandaza. Uthi mashiya zange kungene mbane ukubona make abanele. Uthi ndibhadlile abantu usayitshona ngoku una 76. Uthi ndibhadlile abantu kwangena umlilo pha. Uvutha wathi kwa udladayo man banuka umsumzulu indlu yonke. Lo ebeqobisa ethaveni ethi kwaziwana ulele. Kodwa indoda noba ikholo uyayithemba xa kunzima. Ulumama ndathi bangoma yebo unuka umsendlini avuka mashiya vuka mashiya kuyonakala. Ayivuka mashiya uzithiphele kwenze kanti masakhulu. Uthi nali imlahla endlini awubona uthi ha yathakatha le ndoda nyani ha. Indoda uqabele le ndoda le ndoda yathakatha kwenze le ndoda. Haleluya. Haleluya. Kodwa bazalwane uYesu ungumalusi olungileyo. Sengubani nobani angathemba igama lika Yesu. Angathi ba uYesu uyalusa impilo yami. Yesu uyalusa ifamily yami. Yesu uyalusa impilo yami. Haleluya. Haleluya. Manje siweleka nangokuthi utata wemthembu Yesu. Haleluya bagule. Alale esibhedlela eKokuthethe kufika abantwana beshumayela uYesu wabuye bali sethi disiphakamise eqala isandla bese abantwana bekhona abantwana bafile beshumayela uYesu esibhedlela wathi bafuna ukuphakamisa isandla ndiyamfuna uYesu. Ndiyamfuna uYesu. Emva kwacela ukukhutshwa esibhedlela wakhutshwa esibhedlela wabuyela ekhaya bayifika ekhaya ufuna uzeKapa samthatha eKapa ngocala ngomvulo ekhaya ezilale wasweleka kulesithathu masifika naye. Haleluya. uYesu bazalwana intoni? Malusi. Kwizinto zonke ezikwehlelayo kodwa wazi ba ndihamba noYesu. Yemali kuzawudluleka kwesisimo. Akhona amacebo azawasuggestelwa ngabantu abona ngathi ayakhawuleza kodwa wena khawuthemba uYesu. Kwizinto zonke ezibonakala ngathi ziyeza zingathi zingalungisa isisimo ujongene naso themba uYesu. Haleluya. Ngumlungisi bazalwane sine evidence. Siphethe ubufakazi. Sinobungqina sithethi nje. Haleluya. Khona besilande khona uJesu. Haleluya. Khona balemini khona amadanga athi sike sadlula kuwo. Sadlula ngenxa yalo Yesu.